oya ko Kete sanzwe ari umugore mukuru kandi azobanse umwaryo rugo aro bazisezerana azoca yumvira guha ishano Alvera hama umuzimu wa mukecuru twamubona mu filime muri saison ya mbere aca mutera ariko aramuha ishano amubwira ati umwana wanje ukagira icaba nawe urapfa. Wewe wachiuza niyo sende wachiuza okay wewe wachiyuza nk'umuntu aje kuvyarira Sabbas none umaze kuza nk'uje kuvyarira Sabbas urya Alvera nawe bica biherera Alvera azoca kudusarira ko ugira utera umwana akanda kumena harya bato abagore batatu mu rugo yewe izo biryoshirira rero ubu rero murumva ko iyi filime mugatura imaze uburyohe kwi kwa Amede muntu Ntindi narisanzuye cyane kuko Amede ni grand frère wanje hadanaho ni mwene wacu urumva nyene nta mpamvu abona hise mu muryango mubi wacu mbona kwisanzura cyane wacu guma widekesha muri filime nawe bintu cyo kwidekesha gusa yenda numva ko shigikiwe Sireka ndababwira ati murameze neza mumeze fresh ndababwira ati ibintu birasa neza cyane Mayeri Kiramvu nije ngarutse kugira ngo tuganire ndababwira ati Imana ibazigame ibahezagire reka dushime Imana rero yaturonkeje uwundi munsi wo kubaho ndababwira ati ku mpande zine z'isi murameze neza mu buseruko mu buraruko mu bumanuko ndetse no mu burengero murameze fresh reka nanjye ndababwira ati nka Mayeri Kiramvu ndashima Rurema ndashima Nyagasani bivana nuko mwita afise amazina menshi niwe atubeshije ngaho iyo nayo ni ndiho Imana yacu yo mwijuru ndababwira ati rero uyu munsi dufise iyi nkumi imbere zacu iyi nkumi rero niyo tugiye kuganira ndamubwira twidondore ubutaje twaramubonye mu kiganiro turiko turaganira ariko uyu munsi nashimye kumugarukana kandi tanti gute ni sawa amakuru yanyu ni meza murashobora kwidondora abakunzi b'Injomedi nitwa Gladys Gladys ufise izina rimwe uyu rero turi kumwe ni Gladys niwe twari kumwe mu misi eheze mu kiganiro cyaheze sinzi ababajije ngo kubera iki wewe ngo utitwa Kagisye kandi twumvise ko upfukana Kado Ravera nkunda kurikoresha rimwe rimwe ndamndi nyine umuntu nyene sanga ifitiye ukuntu kwiwe nyene gusa niryo ririko na atatu atatu ucu yavuga gute uko nyene yumva ntuze Kagisye Gladys Habyarimana Kagisye yewe ni atari rero n'uyu mukobwa turi kumwe tuvuga duti ibintu bigiye kugenda neza ndamubaza ati mbega wewe hajya sinani nakubagije urubatse canke ufise umufiyanse sinubaza ariko ndafise umufiyanse ufise umufiyanse kandi none Maria je ndyari dutumire tu turavyumvira nzobabwira aho ndumva ni vyiza cyane uyu munsi kumeye ngo uratekereje ukuntu abaye uyu munsi agripe kankoreyeko nakagri cyane na masinezite bana gripe imwe ahubwo sinzi umuntu yavuze ngo amasinezite ngo ni ingwara y'abakobwa bo mu bakire n'abakendira bafata oya kubera ko ngo abakobwa ngo yo abo bo mu kibabisi abo bita ngo mu kibabisi ngo nibo bakunda kugwara amasinezite yase ku muhanda yagwaye jewe ndi umwana w'umuhire uri wo mu batindi oya ndasanzwe ndi mu muryango uciriritse ariko si cane nta muryango uciriritse uriho kabisa ndamukubwira ati rero uyu munsi turi kumwe na Gladys aho tugiye kuganira neza na neza ku bintu bigiye bitandukanye ikintu rero ndamama Gladys ni uyu munsi aho twumvise yuko asanzwe ari umukinnyi w'amareresi ariko aho tugiye kumubaza duti urusaku turiko tugenda twumva niwe nyene abwirizwa kuduhereza akaduha umuco murazi yuko tudafekinga Gladys narumvise ko wewe ngo uri kurakina mwireresi y'Intore Ntindi vyoba ari vyo cyanye nivyo nkunda yikinamo uriko urayikinamwe ibice bizoza uzoburimo yego mbega kugira uze gukinayo hariya ukinira muri Gold ntibakubangamiye oya baransavye hama rero mbona kugenda ari ukuntu basaba umukinyi bamushinye hama rero bakabona kumutanga kandi kameme ntibari kukwanyira
ntari ushobora kunyankira rega twese duhuriye hamwe turi kuko kimwe ndumva ni vyiza cyane rero aha amakuru menshi muraza kuyaburonka muraza kuyamenya ndababwira ati wewe gira subscribe gusa kuri kiri kiganiro mpaka gihire uraza kumenya vyinshi utaruzi turaza kubarabira hamwe ibintu vyinshi ndakubwira ati none gatandije rero ngomba kwanza mbe vyarakoroheye kugenda gukina kwa Amede ujya mu director wanyu na Amede wabonye batandukaniye kuki abantu ntibakora gutandukanya arega abantu si bamwe nyene bakora gutandukanya ego hagati ya hariya wakinira na hajya wagiye gukina mu Ntore Ntindi wabonye kuri tere ibikorwa aricyo kimwe kwa Amede mu Ntore Ntindi narisanzuye cyane kuko Amede ni grand frère wanje hado nawo ni mwene wacu urumva nyene nta mpamvu abona hise mu muryango mubi wacu mbona kwisanzura cyane wacu guma widekesha muri filime nawe ibintu cyo kwidekesha gusa yene numva ko shigikiwe ubu none uwacha kubwira ati none hariya muri Golden ntusubireyo igumire ngaha wewe bivuga kwiki oya muri Golden Africa TV no babishikanye hano hantu no batunyengera hano mva na mpamvu yo kubatera akagera gusa nyene woguma hose nk'umuryango nguma hose nta matamba mbe umaze kubona mu Ntore Ntindi no mwazijya reresi musanzwe mukina hariho itandukaniro ririho reka Amede ararenze abantu bose barabira kuri Amede utazamede ibikorwa vy'iwese Amede ararenze ego kweri wewe none uriko ubona gute iyi reresi y'Intore Ntindi wewe wakinyemwo abantu bazoyakira gute iresi y'Intore Ntindi abantu benshi barayikunze kandi cyane yarahitinze gose ndetse no mu mahanga je mpora mbona nyine abantu bayikurikirana cyane niyo filime ya mbere ngaha mu Burundi irikira hitinga cyane gose nubo itaraza baguma turiko turayivuga baguma bayibaza higeze baguma baza higeze ego mbe ahubwo nyene ndakwibarize wewe isene ko tuzi umengo hajya umengo nta sene wewe tubona twewe twokubonera waje gukinamo hajya isene wewe wakinyemwo yo bari nkivuga ibiki umvise yo nguma mvuga urusako oya ntana je isene nakinyemwo hajya urabona yuko ujya mugore wa Sabbas tavyara ujya ariwe mwene wanyu nyene yego keti ni watavyara rero je banze mwajya urubugo kugira mvyarire Sabbas were waciuza niyo sene wakina okay wewe waciyuza nk'umuntu aje kuvyarira Sabbas none umaze kuza nk'uje kuvyarira Sabbas ujya Alivera nawe bica biherera Alivera azoshatsa kudusarira ko ugira utera umwana akanda kumena hajya mbato abagore batatu mu rugo yewe izo biryoshe riraho rero rero ubu rero murumva ko iyi filime mugatura imaze uburyohe kwi urumva uyu mukobwa avuze ati mu yandi majambo uyu azoba agiye kuvyarira umwa mbe bazoba bavyumvikanye mu muryango yuko kuvuga rero hazoba harabaye induru nyinshi gushika naho bavuga bati ndakeneye mwene wacu basaze akuvyarira kuko nzohamagagwa na Keti jewe Keti ni wazoza kukubwira turabona we petite sere ingumvyari ni wazompamagara nkaza nyine mu muryango wabo nkavyemera nanje hazoba ari mu ntumbero yo kugira ngo ujya Sabbas ntazana uwundi mugore kugira ngo ntagende hanze basi bimwe mu muryango wewe none umaze kumuvyarira nawe uzoshuka umubaho nk'umugore wiwe canke azogupangira handi canke bizosha bigenda oya reka tuvuga amabanga nyene itarasohoka muzoyibona ego wari wavuze kare ngo ntaco izosohoka ntaco bakunzi binyishu media abe murasimbira kuri BMT mube muragira subscribe hariho n'izindi filime zihari kandi nyinshi ziryoshe mube muraziraba kandi rero navyamaho mube murayiraba imeze neza cyane hariho akamanyu k'umushaha kwa Mr Sami nayo ne muyirabe ni filime nziza cyane hamande yaho turi kumwe na Mayeri Kiramvu tuganira ni inkumi kubijanye ni reresi y'Intore Ntindi tumva ko azoba yayigaragayemwo aho twumva ko neza na neza izobiryoshe cyane aho twumva neza yuko Sabbas hazogera igihe bamuzanira umukobwa bivukana na mwene wabo ngo aze kumuvyarira mbega kuki none azoba yaje kumuvyarira musanzwe muzi yuko mu bice byaheze Keti ntiyavyara mu yandi majambo yari umugore w'intavyara aha dusha twibaza duti Alivera nawe none azoba yagiye nako wavuze ngo Alivera ngo azoza kubatera abana ngo mushe mu bana muri batatu amaze kuza mu nzu none bizosha bihereranye oya ko Keti sanzwe ari umugore mukuru
kandi azobanse umuryo rugo aribo bazisezerana azoca yumvira guha ishano Alvera hama umuzimu wa mukecuru twamubona mu filime muri saison ya mbere aca mutera ariko aramuha ishano amubwira ati umwana wanje ukagira icaba nawe urapfa aca biheba umukecuru wa wundi yapfuye wa ruguru umwe wa ruguru ujya kantore bazoba bagomba bamuhishana rero ujya muzimu aca azukira keti ahamasha ibintu mu byanwa aca mbwa ati mwana nje agira icaba akango akaca biheba aca biheba uwo muzimu ucunyika uwo muzimu nta yindi seri izogarukamwe bivuze rero kandi twarumvise mwibuke Amede yahora ruguru bivuze iyo sene njyane niyo yari yagiye gushutinga ngira ngo yagiye kurabuka mugore yarakimura urumva rero ngaha birumvikana neza cyane kuko amasene twari twabonye aho amasene twari twabonye bariko barakina twari twabonye bakina mu gisagara ca Bujumbura ariko mwi minsi musanzwe muzi ko nabahebi yake yahora ruguru gushutinga iyo reresi y'Intore Ntindi gusa nitwari tuzi yuko ujya mukecuru azogaruka gusa urumva yuko azogaruka nk'umuzimu none bimaze kugenda gutyo bizosha biba ngombwa yuko musha mubana muri abagore batatu mu rugo je ko barso tumvikana kete tuzobana ariko Alvera wazosha genda kubera ko urumva umuzimu wabijemwo sha iyi reresi zo bari fire jewe sinoza kwabwira byinshi gusa ico turumvise gusa bana turi baraguje kweri gusa ntaco mbo rero turiko turabibona neza cyane ibintu biracasa neza cyane ibintu byiza cyane reka tubaze duti none wewe uyu munsi iterambere y'ireresi wewe uri kuribona gute Njyewe nko nababwiye ubwa mbere iterambere y'ireresi ndaribonamwo ibintu byinshi cyane yego sinzi kumbure kufise akajambo bobwira abakunzi b'inyishu media kugira ngo dushe twaseze abakunzi b'inyishu media je ndabakunda kandi cyane ndabasabye mu magena na sabone yego mbe hajya we urafikandi urafise inani urafise Facebook yawe ni nani page ya Facebook hajya bakwita gute page ya Facebook jize najyanje n'iryo nyene Habyarimana Gladys kuri Facebook niko niba ni vyiza cyane reka tugushimire turi kumwe na Gladys ndamugira ati ibintu biracasa neza cyane mwene wabona kado havere kiti aho agiye kugaragara mwireresi y'Intore Ntindi yanaye kinyemwo muwe muragira subscribe murindire ndibaza turindiranye gishika yemigayo izo biryoshe y'ukuri abagore batatu mu nzimye Sabbas azoba yikoreye umusaraba reka rero ndababwira ati ibintu biracasa neza cyane ndababwira ati murakoze mugire ibihe vyiza ciao ciao